Swister sy'n syrenu ynghylch y defaid erbyn hyn, ond merch o Gaernarfon sydd yn cael y cwmni mi yn ein harwen ni trwy'r cystadlu. Wel, Ceri Jones o Gaernarfon, croeso ato ni. Diolch yn fawr iawn. Nawr y Valais Blacknose yn wreiddiol o'r Swister. Be sy'n mor arbennig am y bryd yma? Dwi'n meddwl bod nhw'n bryd mor tawel. A maen nhw'n hollol wahanol, di pobl mynd i arfer i gweld nhw, so maen nhw'n denu lot o sylw. Dwi wrth y modd yn ei gweld nhw. Maen nhw'n llawn cwrls, ond mae Sio'n hinlle i gadw'n lan ac yn daclus. Wel, yndi pan mae'n amser sioia, yndi, ti eisiau gwneud siwr bod ti'n cadw'n rwth bob dim, a ti'n eisiau gwair uchel iddyn nhw na'n byd, ond mae'n ddipyn o waith, ond da ni'n paratoi cyn cyrraedd y diwrnod yma. So, dwi'n llawer i wneud pan ti'n cyrraedd y sioe, so dim yr hyd rwg. Ond sut ydych chi'n cadw'r gwell allan o'r glân? Ar gwair? Ia, dwi'n gwybod. Ond ti'n gweithio arno fo o dro i dro, so ti'n fewn i cae, a ti'n gweld rhyw gwlwm, ti'n datod o, a ti'n bildio'r hostaws. Nos wedyn, chydig o ddwrnodau cyn sioe, ti'n rei wasio iddyn nhw, a ti'n detenglo, so, ia. Chi ddim yn cysgu rhyw lawer da cyn sioe? Na, dim fel arfer. A dwi'n gallu gweld, mae'r gŵr yn y cylch erbyn hyn. Yndi, mae o. Ni yn nosbarth yr hyrdod, a fanna'r ail o'r pen, ni'n gweld Gerallt, gyda'r chwrdd. Yr ail o'r pen ochr yma, gyda'r het. A dyn ni wedi ffindo fe, dyma ni, y gŵr annwyl. Ie, chi wedi bod yn y bryd yma nawr ers tua 10 mlynedd. Bron i 10. A chi wedi gweithio'n galed iawn mwyn sicrhau bod y gymdeithas yma yn mynd o nerth i nerth fel teulu. Wel do, a ti'n gwybod be, mae yna gymaint, so mae'n bryd mor poblogaidd rhywbeth. Da ni mor falch o fod wedi'r rhan o'r tyddiant yn y byd yma, ti'n gwybod, yn y wlad yma, a hefyd, so fatha, yn rylwadol hefyd. Mae rai fi ofyn, ydyn nhw'n gallu gweld? Na. So felly pan maen nhw adra, mi wyt maen nhw'n cael pigtails. Mae'r plant yn wrth i bodde yn gweithio gyda'r rhain. Yndi, a dyna pan gafon ni gychwyn, achos o'n nhw'n bryd mor tawel, ac oedd rei ddenga yn gweithio fo commercials pan ni gychwyn, a gath Alfie ar y pryd yn redeg drosodd gyn rhes o Defaid, ac oedd e'n poeni, so nath ni benderfynu trio ffindio bryd tawel iddyn nhw, ddysgu, a ti'n gwybod fatha dysgu dangos o falle hefyd. A Mr Steve Dace Home o Swydd Gaer sy'n beirniadu, a mae'r dyn yma wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'r bryd dros y blynyddoedd. Do, a mae di ennill fan hyn, ddwywaith hefyd. Do. Ac ar ben hynny, dwi'n wedi bod yn gwylio chydig bach o Jeremy Clarkson, a mae'r bryd wedi cyrraedd y clos dy fe. Do, maen nhw wedi. So, do, mi werthodd Steve y Defaid i Jeremy a Lisa. Y Steve y beirniad yma? Y Steve y beirniad yma, ia. A mae hwnna siŵr o fod wedi helpu poblogrwydd y bryd? Wel, yndi. So, gafon ni gyfle lle maen nhw wedi bod ar Farming Life, Country File o bob dim, ond so, mae Jeremy Clarkson, mae hwnna'n hwb enfawr i'r bryd bellach. A bryd gymarol newydd yw e'r deyrnas? Yndi, ia. 2014, lwthyri cyntaf yn yw'r wlad, a wedyn gath y gymdeithas gyntaf yw'r ymwreiddiol i dechrau yn 2015. So, ia, maen nhw newydd. Be fydd y beiriad yn chwilio amdano nawr? Mae'n gadael nhw fynd yn rhydd. Beth yw'r hynwyddau? Bydd o yn edrych ffordd maen nhw'n cerdded ar y pwynt yma, ond maen nhw'n cael ei beirniadu ar ei edrychiad, y confirmation ag y blaen. So, y package, maen nhw'n deud efo'r Valais, so ti'n beirniadu cyn nhw'n difennu'r cylch, a bydd nhw'n chwilio amdan the wow factor, yr un sy'n denu'r llygad. Ond maen nhw'n disgwyl yn nhw fatha Swiss type, so da ni'n brifio i nodweddion gwreiddiol sy'n Swistir. A efe y gwlan neu'r cig sy'n bwysig? Yn y wlad yma, y gwlan yn Swistir, mae o'n wlan a cig. Y ddau, y cyfuniad? Ie. Wel, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau, yn mynd trwyddyn nhw a chrefan, o'n i gael hoi fach o gylch y defer ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr hyrdod, bryd y Valais Blacknose yn hwyrach mlaen. Nôl i chi at gylch y defed ac at dosbarth y Valais Blacknose, yr hwrddod nawr te, Ceri Jones o Gaernarfon. Diadau Snowdonia. Chi ar hyn o bryd yn meddwl, ar frig y rhestr? Bosib. Dwi'n eisiau dweud gormod. Siaman arfe? Drwg. Be sy'n haws, achos fel arfer, ti yn y cylch dy hunan yn arddangos, be sy'n orau? Aros fan hyn yn gwylio'r cyfan neu bod mewn y hunan? Na, bod yn y cylch, a ti'n meddwl i berach sy'n dymlaen o dwi'n pasti. So ddim yn hawdd iawn edrych ar y tu fewn i'r cylch o gwbl. Pam ti mewn yn y cylch dy hunan yn arddangos, neu gyd ti'n meddwl am yw'r hwrdd yn dy fe? Ie, yn hollol. Neu'r anifail sydd gyda ti? Ond siwrt ych chi'n mynd ati i arddangos y bryd yma, chos fi'n gweld mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n gafel yn y corn.
So y traddodiad ydy bod chdi ddim yn holstro nhw. So o'r ffordd Swiss ydy ti'n gafel yn y cyrnia, ti'n jyst yn manwfro o gwmpas, ond maen nhw'n eitha stubborn, am obviously maen nhw'n fawr hefyd. Mae yna'n handlebars, ynddi? Ynddi. Ond i'r beiriad yn edrych am yr ebannau. A dwi yn mynd i aros. A dyma'r drefn terfynol. Ceri, dwi'n meddwl falle gawn ni weld, dwi'n yn siŵr. Chi wedi bod yn cystadu ers blynyddoedd, wedi cael llu o lwyddiant, ond heb ennill y bencampwriaeth eto. Dim yma'n hyn, naddo. The pressure's on, Eleni. Ie, dwi'n gwybod, a mae'r sioe mor bwysig i'r ddain na ni, sa hon yn fatha the cherry on top, go iawn. Wel, drwy cha! O, Ceri! Sut ti'n teimlo? Dwi'n gwybod fi geir allan hefyd. Fi'n draw i gael sgwrs gyda fe nawr. Wrth i fod, dwi'n meddwl, yn wyn o glist i glist, Geralt. Hei, Yay! iawn? Do, briliant. Ie. Mae'n disgwyl, tan 9 mlynedd am hyn. So, thank God. Gam yn nes nawr, at y bencampwriaeth hefyd. Wel, gan i weld. Un dydd ar y tro. Ia, slo bach. Ond be mae'r bryd yma'n meddwl i ti? Wel dim. Dwi'n meddwl bod fi'n neud mwy amser efo hyn a byd dwi'n neud efo'r kids adra. Ar wraith. Ond mae'n rhan o'r peth yn dweud, teulu a pethau'n dod at ei gilydd. Especially dod i'r sioe wsos yma. Ni'n dod flwyddyn dwytha, which wsos yma mae'n gres. Back to it. A mae Alffy'r Mab yn cystadlu hefyd yn y tro cyntaf. Mae'n dod yma nesaf hwn. Fran i weld yn ysmlaen. Ia. Pob lwc. Gres, diolch yn chi. Croes i boped. Thank you.